Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Tarpuji ma Tuhan, boi hita marminggu ibagas siang ni ari on. Tata ibadahta ai ma model khusus, halani minggu kemitraan hita sadari on. Dob ai iadongkon do pandidion na pansing, pakon padaskon hita holi persembahan syukur bulanan bani sadari on tene. Nasiam hasoman na hinaholongan ibagas Kristus. Panorang on masukonta ma ibadah minggu kemitraan. Tuhan Naibata ma mamasu-masu hita bani parsaoran na jenges ampa na sintong i lobei-lobeini. Sai lambin ipasu-pasu ma homa hasadaonta ibagas Tuhan in. Tuhan ma mamasu-masu hita. Amen. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 471, ayat 1 pakon ayat 2, na pansing, na pansing do Ham Naibata nami. Na pansing, na pansing do Ham Naibata nami, sigomgom. Jongjong ma kuria. Na pansing do Ham. Na pansing, na pansing do Ham Naibata nami, sai sumaro hanami Bamu, jalo Ham ganup. Dodingkon hita use ayat 1. Na pansing, na pansing do Ham Naibata nami, sigomgom ma ganup tanoh. Na pansing do Ham. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Nini Tuhanta Jesus, lang hugoran be ho jabolon, halani jabolon lang ibotoh aha na ihorjahon tuanni. Tapi igoran Ham do hanami huan-huan. Hugoran do nasiam huan-huan, halani hupabotohkon do bani nasiam haganupan aha na hubogei humbani Bapangku. Ihatarimakasihkon hanami do, halani ibuha Ham do uhurMu ianan bannami. Bani Minggu Kemitraan on, idilo do hita, sedo pitah laho mangkorja, tapi riap ma mandalani goluh gabe huan-huan ni Kristus ma hita. Urupi Ham hanami, ase riap hanami mandalani goluh ibagas holong ampa hasadaon. Tanda ni huan-huan ni Kristus, marsiurupan, marsipardiateian, marsibogeian, janah satia bani pangidangionta. Gabe hasoman ma homa hita bani ganup jolma, songon Kristus na mangkasomani hita. Pasangap hita ma Naibata marhitei goluh parhasomanonta na sintong. Halani sada do hita ibagas holong. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Bapanami na i surga, idilo Ham do hanami gabe saksi ni harajaonMu. Iakui hanami do, bani gomgomanMu do goluhnami haganup, in ma marhitei panobusion ni AnakMu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Halani ai gabe sada daging anjaha sada daroh do hanami ibagas haporsayaon na sintong. Patut do namin hanami gabe hasoman bani haganup jolma. Anjaha marhitei hasadaon ni haporsayaonnami, taridah ma tongon holong na ipatalar Ham bannami. Marhitei Tonduy Napansing, boi ma homa hanami gabe gareja na manggoluh i tongah-tongah parsaoran i dunia on. Bere Ham ma bannami hapintoron, ase iarusi janah ibotoh pakon ihagoluhkon hanami goluh na hinarosuhkonMu, ai ma goluh na ibagas parhasomanon na sintong. Tarpuji janah tarmulia ma goranMu, marhitei Jesus Kristus Sipaluah in. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya, nomor 5, ayat 1, ayat 2, pakon ayat 3, Hupuji holong ni ateiMu. Riap ma hita jongjong. Roh ma hita hubani Tuhanta ibagas toruh ampa unduk ni uhur, mansapotkon ganup dosa ampa hahuranganta. Ham ale Tuhan, roh do nuan hanami manrogop hu lobei-lobei-Mu. Mangaku do hanami bani hahurangan ampa dosa na sai tong ihorjahon hanami. Tuhan i do ma uhur-Mu bannami na gok dosa. Tuhan i do ma uhur-Mu bannami na gok dosa. Namin, hanami na domma mandaihon haluahon, dihut ma parsimada bani horja haluahon, anjaha bani goluh siganup ari pe, jenges ma homa namin hasadaonnami, sonai homa parsaorannami. Layak anjaha unjah marsibere-bere. Tapi haganupan ai lape tarhorjahon hanami, halani mabiar hanami bani goluh on marhahurangan. Lang sirsir ope hanami mambere dirinami bani hasoman na legan. Ra ope hanami pahata-hata hasomannami, ampa mansahapkon na hurang ni sidea, hape talup gabe sipanungkoli do namin hanami. Tuhan, idop ma uhur-Mu bannami. Tuhan i do ma uhur-Mu bannami na gok dosa. Tuhan i do ma uhur-Mu bannami na gok dosa. Pasu-pasu na binere-Mu bannami, parsimada do hanami bani haganupan in. Hanami do parhitean-Mu gabe siboan damei ampa sigomgomi bani hasomannami. Tapi hotop ope hanami pajuntul-juntulhon diri, janah pataridahkon na lobihnami. Mangaku do hanami sisada angkula ibagas Kristus, tapi bani pangidaon gati do hanami mangahapkon lang sadalan pakon hasoman na legan. Gok bai partinggilan gabe mambahen borit uhur ni hasoman. Paturut Ham ma ale Tuhan, Tonduy-Mu na pansing in, mambere gogoh bannami, laho mamorsan parsaoran na sintong. O Tuhan, idop ma uhur-Mu bannami. Tuhan i do ma uhur-Mu bannami na gok dosa. Tuhan i do ma uhur-Mu bannami na gok dosa. Ale Tuhan, porini ibaloskon Ham bannami romban hubani dosanami in. Hamatean do ulihnami magira. Holong ma Ham mangidah hanami na galek on. Salpuhon Ham ma ringisMu bannami. Madorun anjaha madoyuk do nuan ahapnami. Maila janah tarbador i lobei-lobeiMu. Holong ma Ham bennami, ale Tuhan. Gomgomi Ham ma hanami bani habongMu holong. Ase maharga hanami romban bani idop ni uhurMu. Tuhan, idop ma uhurMu bannami na gok dosa. Tuhan, idop ma uhurMu bannami na gok dosa. Tangar hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Anjaha mangkopkop ganup do ia matei, ase ulang manggoluh bani dirini bei na manggoluh in, tapi ase manggoluh sidea bani, na dob matei anjaha mulak manggoluh mangkopkop sidea. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Undul ma kuria, mandoding hita. Puji hita use Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 446, ayat 1 pakon ayat 2, sisada angkula do hita ganupan. Sisada angkula do hita ganupan, ragam ni pagori do hita tongon. Na sombuh bayak dos do in bani Tuhan, seng dong ilioi isarihon do tong. Tuhanta do na gabe hayu anggur, rantingni do hita on hajojon. Jolom ma Jesus ulang Ham pandur, ase tabun marbuah na ramos. Ayat 2. Tanda ni sisada angkula do hita, rap marpangarapan bani goluh on. Nai do bani horja rap marsiurupan, ulang dong na marsidalian ijin. Tuhanta do na gabe hayu anggur, rantingni do hita on hajojon. Jolom ma Jesus ulang Ham pandur, ase tabun marbuah na ramos. Mandoding ma hita nomor 94, sanggah mandodingkon roh ma nasiam na sihol padidihon hu lobei on. Mandoding hita marhitei doding Haleluya nomor 94, ayat 1 pakon ayat 2, O Jesus sol tardidi na etek-etek on. O Jesus sol tardidi na etek-etek on, sai roha panorisi, roha manjalo on. Ayat 2. Iboan natorasni sidea on hujon, ai sol ondoskononni Bamu dakdanak on. Nasiam ma somat na sihol padidihon dakdanak on, tangihon nasiam ma lobei hata ni Tuhan Jesus, na tarsurat bani Mateus 28 ayat 18 das hubani 20, na mangkatahon: Domma ondos bakku sagala kuasa na i nagori atas ampa na i tanoh on. Laho ma hanima, podai hanima sagala bangsa, ase gabe susianku sidea, anjaha didi hanima ma sidea hu bagas goran ni Bapa, Anak ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bannima. Bani Markus 16 ayat 16 ihatahon Tuhan Jesus do homa, na porsaya anjaha tardidi dapotan haluahon, tapi na so porsaya hona uhum do. Ase tona ampa parentah ni Tuhan Jesus ai do na nidalankonta bani panorang on. Ai na tardidi bagas goran ni Jesus, hu bagas hamateanni ai do ia tardidi, janah na tartanom do ia rap pakonsi ase songon Kristus, na dob pinapuho humbani na matei marhitei hasangapon ni Bapani, sonai ma hita na dob tardidi mardalan ibagas goluh na baru. Bani nasiam pakon bani anak nasiam do bagabaga in. Ai tarsurat do bani Markus 10 ayat 14b das hubani 16: Paturut hanima ma dakdanak in roh hu bakku, ulang pandang hanima sidea, ai bani halak sisonin do harajaon ni Naibata. Na sintong do hatangkon bannima, na so manjalo harajaon ni Naibata songon dakdanak, seng anjai masuk ia hujai. Jadi irohop ma sidea anjaha itampeihon ma tanganni bani sidea, laho mamasumasu sidea. Anggo sonai saksihon nasiam ma haporsayaonta on rap pakon kuria on, riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma nasiam kuria on. Nasiam na sihol padidihon, domma itangar nasiam hata ni Naibata, domu hubani pandidion, janah domma homa isaksihon nasiam haporsayaon in, ase sonari balosi nasiam ma sungkun-sungkun on. Ipindo uhur nasiam do sonari didion dakdanak on hu bagas na hinaporsayaan nasiam ai? Ipindo uhur nasiam do? Ra do nasiam mamodahi janah marsuruh ia hu gareja, laho mangguruhon hata ni Naibata, ase gabe pagori na manggoluh ia bani Tuhan Jesus Kristus? Ra do nasiam? Ra do nasiam mangajari, mamodahi pakon pauli-ulihon haporsayaon ni dakdanak on, ase ibotoh anjaha iihutkonni hata ni Naibata? Ra do nasiam? Bulat ni uhur nasiam do mangondoskon dakdanak on hubani Naibata pakon mandalankon pangakuan nasiam ai, bulat ni uhur nasiam do? Ase na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata i lobei-lobei ni kuria on, sai bujur ma nasiam mandalankon ai. Anggo sonai, didi hita ma dakdanak on hubani Naibata marhitei haporsayaonta. Mandoding ma hita. Mandoding hita marhitei doding Haleluya nomor 95 ayat 1 pakon ayat 6, Jesus roh hanami on mangirikkon parentahmu. Jesus roh hanami on mangirikkon parentahmu. Roh na etek-etekon, hatamu so dalankon. Ingon hubamu bobanon, laho manjalo parpadanan. Ayat 6. Ondos ma hu lobeimu, Jesus pangindoan nami. Togu ma das hubamu haganup ni ombah nami. Ampa goran-I, o Tuhan, humbai buku hagoluhan. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, marhitei Jesus Kristus Tuhan nami, domma iondoskon hanami dakdanak on hubamu, porsaya do hanami domma ijalo Ham ia gabe anakmu marhitei pandidion na pansing in, ase masuk ia hubagas kuriamu, anjaha gabe pagori na manggoluh ia i tanoh on, janah panean bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Papansing janah pasu-pasu Ham ma ia, ase manggoluh, magodang anjaha matoras ia ibagas haporsayaon hubamu. Maidop ma uhurmu bani na matoras ni dakdanak on, pargogohi janah ajari Ham ma sidea, manogu-nogu dakdanak on hubamu, ase rap sidea dapotan bani arta ni harajaonmu. Amen. Hundul ma nasiam. Salom ma hubanta ganupan. Jemaat na iholongi Tuhanta Jesus Kristus, patut do hita marmalas ni uhur, bani sadari on, halani masuk ma hita bani bulan Mei 2026, ibagas holong pakon pasu-pasu ni Tuhan do hita boi malewati bulan April na salpu. Buei do pergumulan paruntolon, tapi buei nang do pasu-pasu ibere Tuhan hubanta. Halani ai anggo sadari on, bani minggu pertama bani bulan Mei on, sihol ma taruhkononta persembahan syukur bulanan hu lobei on, na songon ucapan terima kasihta, ucapan syukurta hubani Tuhan, bani panramotion ni Tuhan hubanta. GKPS melalui persembahan syukur bulanan, sihol laho patuduhkon hubanta, sisada horja do hita haganupan kuria ni Tuhan. Halani ai do persembahan syukur bulanan, 60% hiteita laho mangurupi pelayanan tingkat sinode. 15% laho mandukung pelayanan tingkat resort. 25% ai ma laho mandukung pelayananta i tingkat jemaat. Persembahan syukur bulanan seyogianya adalah cara Tuhan laho patuduhkon hubanta, hari demi hari boi ilewati hita, itu semua karena Tuhan. Persembahan syukur bulanan laho patuduhkon hubanta, apapun yang kita terima, apapun berkat yang kita bisa terima lewat pekerjaan kita, lewat usaha kita, lewat apapun cara kita untuk dicukupkan Tuhan segala kebutuhan kita, adalah bersumber dari Tuhan sendiri. Halani ai, ibagas kesempatan na laho manaruhkon persembahan bulanan, marilah kita hantar dalam doa ucapan syukur, ucapan permohonan, ucapan laho patuduhkon, terima kasih Tuhan untuk berkat pemeliharaan-Mu. Biarlah kehidupan kita hari demi hari boleh Tuhan berkati bani goluhta. Sai marpasu-pasu ma Tuhan bani horjanta, bani usahanta, bani kesehatanta, anjaha tonggon hita, ase lambin laho jengesni caranta laho patuduhkon persembahan syukur hubani Tuhan. Sanggah manaruhkon persembahan syukur bulanan hita, marhitei doding na didodingkon singer, laho patuduhkon lang tarbilangi pasu-pasu ni Tuhan, kalau kita merenung akan berkat Tuhan. Halani ai, taruhkon hita ma persembahan syukurta hu lobei on, marhitei hata ni Tuhan bani Yunus 2 ayat 9. Tetapi aku dengan ucapan syukur akan kupersembahkan korban kepada-Mu. Apa yang kunazarkan akan kubayar, keselamatan adalah dari Tuhan. Bani nasiam jemaat na sambilou ni hami lobei badupsi ai holi jemaat na sebelah kanan, singer mandodingkon lagu pujian ibagas tonggo, kita hantar ke depan ibagas tonggo persembahan syukur bulananta. Seng tarbilangi be ganup layakku i, ibere Ham na lang ongga hupingkiri. Seng halani gogohki ampa kon bujurhi, tapi halani idop ni uhurMu. Seng tarpajojor ahu pasu-pasuMu i, ibere Ham ahu mandaihon in ganup. Gok halongangan do na binahenMu i, lang taririk-irikkon dalanMu, Tuhan. Ia, laho pamalaskon uhurmu, pake ham au mambaritahon goranmu. Seng tarbilangi be ganup layakku i, ibere Ham na lang ongga hupingkiri. Seng halani gogohkin ampakon bujurhin, tapi halani idop ni uhurmu. Seng tarpajojora pasu-pasumu in, ibere Ham au mandaihon in ganup. Gok halongangan do na binahenmu in, lang taririk-irikkon dalanmu, Tuhan. Huboto do, Tuhan, ganup na bangku on, ibere Ham halani holongmu. Tarima kasih ma Bamu, o Naibata, bai pasu-pasu na manggoki au. Ajari au, ajari au, laho pamalaskon uhurmu, pake Ham au mambaritahon goranmu. Dodingkon hita Huboto riap. Huboto do, Tuhan, ganup na bangku on, ibere Ham halani holongmu. Tarima kasih ma Bamu, o Naibata, bai pasu-pasu na manggoki au. Ajari au, ajari au, laho pamalaskon uhurmu, pake Ham au mambaritahon goranmu. Martonggo ma hita. Ham Tuhan na marhabangsa i nagori atas, puji-pujian pakon tarima kasih isombahkon hanami Bamu, Tuhan, bani panorang on na dob iondoskon hanami persembahan syukur bulanan nami. Songon doding na dob idodingkon hanami tongon, Tuhan, lang tarbilangi hanami banggal ni pasu-pasuMu bani goluh nami, bani ari demi ari, bani bulan na salpu, janah sihol ma tongon, Tuhan, marhitei persembahan syukur bulanan on, laho patuduhkon, lang boi idalani hanami, anggo lang halani Ham, Tuhan. Pasu-pasu Ham ma galangan persembahan syukur bulanan on tongon, Tuhan, domu hubani pelayanan laho pararatkon hataMu i tongah-tongah pelayanan tingkat sinode, tingkat resort, age tingkat jemaat. Pasu-pasu Ham ma hanami haganupan, kuriaMu na dob mangondoskon, pakon na lape mangondoskon marhitei horja, marhitei kesehatan, marhitei usaha, marhitei aha pe tongon, Tuhan, hiteiMu laho mansukupkon goluh nami, gabe boi tongon, Tuhan, ilewati hanami bani bulan Mei on, bani ari pari ari panorang na sihol roh, na sihol ondoskonMu bani hanami. On ma tonggo nami, Bapa, iondoskon hanami ma hadiron nami, pitah ibagas goran ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Sonari tangar hita tonah humbani pimpinan sinode. Horas ma hubanta haganupan. Nasiam haganupan kuria GKPS, ija bei pe nasiam marianan. Sadari on, Minggu Kemitraan do banta i GKPS. Marhitei Minggu Kemitraan, ipabotohkon do hubanta pasal parsaninaon ibagas Kristus. Parsaninaon marhitei haganup mitra ampa hasoman, dihut do homa ai gabe panorang pataridahkon hajongjongan pakon hasesoronta bani bagei ni horja pelayanan na ihorjahon hita pakon haganup mitra. Halani ai, ipagolpa do use hita pasal naha do tongon hasirsironta mangkobaskon horja pakon hasomanta na legan, atap rosuhan ope hita, pitah hita tumang bani pangidangion i tongah-tongah ni kurianta in. Sonaha homa hasirsironta mangkobaskon horja pelayanan pakon buei mitra na adong? Pitah gabe sipangihut do hansa hita, atap domma berperan aktif? Halani anggo isobut ma gareja ai ma angkula ni Kristus na manggoluh, pakon gabe gareja na marbuah, taridah ma homa hasirsironta riap marhorja pakon hasoman na legan. Age pe angkulanta on gogoh tumang, maningon totap do sauyun haganupan pagori ni angkulanta on bani na manlahoi bagei ni horja pelayanan. Lang dong sada pe pagori ni angkulanta on marhorja domu hubani rosuhni sandiri. Maningon totap do riap pakon pagori ni angkulanta na legan. Subtema GKPS tahun 2026 paingatkon hubanta, bahasa gabe gareja na matoras, mambobai kuria gabe angkula ni Kristus na manggoluh. Maningon jenges do urat ni hayu ase boi ia marbuah na jenges. Anggo maseda do urat in, marpangkorhon do ai bani buah na lang jenges, janah boi do hinorhonni ai tubuh parbolah-bolahan i tongah-tongah ni kuria in. Halani ai Minggu Kemitraan pagomoskon semangatta, ase pabueihon mitra laho riap marhorja bani pelayanan na gabe hataridahanni na dob matoras hita ibagas haporsayaon, ai ma angkula ni Kristus na manggoluh. Marhitei Minggu Kemitraan, ipagolpa do homa hita ase pataridahkon kemitraan on hubani pagori ni kuria GKPS, marhitei pelayanan i sektor, kuria, resort, distrik, pakon sa-GKPS. Tantangan banta nuan on selaku warga GKPS ai ma, marhitei na lambin bueini na igoran ego sektoral, pakon na mangidah penatalayanan i kuria, pitah horja na administratif do hansa. Hape ibagas hasadaonta ibagas Kristus gabe angkula ni Kristus na manggoluh, haganupan horja pelayanan pakon hasadaon ai ma hataridahan ni na riap marbanggal pakon matoras ibagas Kristus. Halani ai, iojur hanami ma haganup kuria in, ase mambere gogoh ronsi pingkiranta, laho mangidah haganup pelayanan, anjaha sirsir marsiurupan ibagas pangidangion marhasoman toruh ni uhur. Halani ai, marsiurupan ma hita mampargogohi kuria na galek, na marsitaronon, pakon na mangarapkon pangurupion humbanta. Ase, riap ma hita manramotkon kamitraan on, age ibagas na marsingkuta, na markuria, mar-GKPS, pakon mitranta na Indonesia, pakon luar negeri. Marhitei kemitraan na dob ibangun hita pakon hasoman Kristus na i Jerman, Australia, Asia, Amerika, pakon buei mitra na i Indonesia. Lambin taridah ma tongon paboa GKPS gabe gareja na manggoluh, sada, janah marbuah i tongah-tongah ni dunia on. Selamat bermitra ma hubanta haganupan, Tuhan Jesus mamasu-masu hita. Horas. Hanami kuria GKPS Parhitean Pare, Bapa Inang, nari masuk ma hita bani refleksi kemitraan. Minggu Kemitraan ai ma minggu parsaoran. Hassi pe buei hita na palegan-legan marga, rupa, sonai ampa na laingan. Haganupan ai gabe habayakon ma hubanta. Riap ma hita mangkompaskon horja ni Tuhanta, manutupi hahurangan ni hasoman ampa marpardiateihon hasoman. In do tanda ni na dob sarupa rupanta pakon rupa ni Naibata. Buei do parbolah-bolahan i tongah-tongahta, ai ma homa na laho manirang hita hinadongan ampa habotohan, mambahen hita gabe lambin daoh. Sonaha do ujung ni hasadaonta na lambin maseda halani buei ni perbedaan? Hape tangkas anjaha torang do ibotoh hita, songon roda ni pedati do goluhta on. Anjaha tanda ni na sisada angkula do hita, ai ma na mambahen hita lambin mangahapkon na riap parsimada do hita bani aha na dong banta. Haganup talenta na adong banta, ai ma dalan ni Tuhan laho mambere rupa na laingan banta. Ase riap hita mambere na tang sijengesan bani goluhta rombang. Anjaha aha na dob ijalo hita humbani Tuhan, ipaulak hita gabe pamujion hu Bani. Sonai do homa sipangidangi ampakon kuria, adong bei do homa talenta na iondoskon banta. Ai ma ibahen hita laho palumeikon parsaoranta na jenges. Gijang ni uhur ampa latei, iambukkon hita ma in daoh humbanta. Dapotkon hita ma hasadaon na sintong, anjaha in do homa patangkaskon ise hita i lobei-lobei ni jolma. Buei do gareja na palegan-legan goranni, beda bahasa, beda liturgi, tapi haganupan ai Kristus do simadasi. Usih songon parau na i atas tao do hita, maningon marsijagaan, ase lambin jenges parsaoran, riap marsipadiateian, ai ma tandani sisada angkula do tongon hita. Riap ma hita ibagas Kristus in, in ma marhitei na patiridahkon goluh na marsiurupan. Gabe hasoman bani na legan, lang sitonggor jumbak, anjaha ra mambere diri laho patuduhkon holong na humbani Kristus in. Au, ham, gabe hita, anjaha hita ma parsimada bani horja-horja ni Tuhan in. Amen. Tangar hita persembahan pujian humbani anak katekisasi, na paduahon anak sekolah minggu kelas batita. Na selanjutni, anak sekolah minggu kelas batita. Nov. Dia. Shalom Bapak Inang, di sini kami mau kesaksian pujian kelas batita sekolah minggu. Au sikola minggu, hari Minggu. terbuang ke laut. Buang ke Kelas Batita, salam Yesus. Yesus. Yesus, Yesus, dahsyat, dahsyat, dahsyat. Ada sukacita. Joy, joy, joy. Sukacita. Kelas Batita. Woppa, woppa, woppa. Tarima kasih ma bani persembahan pujian humbani niombahta. Sai tarpuji ma Tuhanta. Puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 466, ayat 1 pakon ayat 2, ringgas ma hita marhorja. Ringgas hita marhorja, ase torsa marhasonangan goluhta on. Sirsir do tong Tuhanta mambere gogoh laho marhorja hubanta on. Nai ma da tongon, amen, sai saut ma sonin. Nai ma da tongon, amen, sai saut ma sonin. Ayat 2. Horjahon ma rosuhni, ase dapotan pasu-pasu horjamu in. Manggargar nasinari, janah tongtong ihasomani Tuhanta in. Nai ma da tongon, amen, sai saut ma sonin. Nai ma da tongon, amen, sai saut ma sonin. Salom janah horas ma hubanta haganupan. Ya, patut hatahonon hita tarima kasih bani Tuhanta in. Ibere hita panorang, kesehatan, ai ma hita na laho mamuji pakon pasangapkon Tuhanta. Halani ai, ibagas gok malas ni uhur hanami mangkatahon selamat beribadah, selamat berbakti ma hubanta haganupan. Secara khusus, kecuali mungkin keluarga ni na padidihon, atap adong hita na baru pertama sekali beribadah i GKPS Depok, ipangindo hanami ase jongjong hita bani inan nasiam, na laho patandahon diri. Dear Bapa Inang na maposo, ibasahon hanami ma na songon patangkaskon tingting ni kuria, ai ma tingting na masa, na sihol sipamasahon pakon tingting parduiton, bani Minggu Kantate 3 Mei sadari on. Mingguta sadari on ai ma Minggu Kemitraan. Pelayan ibadah bani KBI pakon KBS ai ma Pendeta Arita Girsang. Janah holi ibadah sore totap do ipamasa dengan durasi 1 jam, pelayan firman ai ma Pendeta Resotta. Talup do ihatahon hita tarima kasih hubani Inang Elizabeth Martina boru Purba, sektor Jeriko, na domma mamberehon persembahan bunga altar bani sadari on. Tarpuji ma Tuhan, piga-piga kuriata na sompat irawat i rumah sakit, domma mulak hu rumah janah ibagas pemulihan, janah on ma kunjungan diakonia ibagas na saminggu on. Tonggonta bani Bapak Rajiman Sinaga, sektor Kana, masuk use hu rumah sakit, irawat i rumah sakit Hermina bani tanggal 1 Mei, halani sesak napas. Barita pusok ni uhur roh humbani keluarga Sondang Irwan Purba, Inang boru Saragih, sektor Jeriko, pakon keluarga Ian Risma Putra Purba, Inang boru Damanik, sektor Betsaida, ai ma bani parujung goluh ni orang tua, Sintua Emeritus Resman Purba, Purba Siboro, bani tanggal 28 April i Tigarunggu. Sonai do na maposonta, domma marujung goluh, ai ma Priskila Intan Veronik boru Marpaung, niombah ni keluarga Golkar Hotma Marpaung, Inang boru Saragih, sektor Pilipi, nantuari bani ari Sabtu tanggal 2 Mei. Na manjalo pandidion na pansing ai ma niombah ni keluarga Kevin Girsang, Inang boru Sinaga, goran ni niombah na tardidi ai ma Saun Keivaniel Girsang. Untuk jadwal pangapohon, bani ari Minggu depan, hubani keluarga Sintua calon Jan Piderson Saragih, Inang boru Purba, sektor Samaria. Kemudian bani Minggu 17 Mei, hubani keluarga Ganda Parulian Purba, Inang boru Pinem. Sihol mangadongkon marpadan marhajabuan, ai ma Ade Bayu Anggara pakon Christine Natalia Sinaga, niombah ni keluarga Rajiman Sinaga, Inang boru Purba, sihol ipamasa bani ari Sabtu tanggal 9, parmasukni ai ma jam 9.30 marianan i GKPS Depok. Hasoman nami calon sintua, calon syamas, pembinaan bani ari Kamis, na mangajari ai ma Pendeta Resort. Kemudian hubanta seksi bapa untuk latihan koor ari Sabtu jam 16. Pakon hita mar-PA bani ari Sabtu tanggal 16 jam 13. Tuan rumah ai ma sektor Jeriko pakon sektor Pilipi. Janah malas uhur penggalangan dana seksi bapa bani grup sektor, domma utik nari mando untuk mencapai target, ai ma target 30 juta, domma isubsidi kas jemaat 7 juta, jadi sipareakon ai ma 23 juta. Hita haganupan na lape mangisi teken les, ai ma untuk dana ni seksi bapa, sitorih hita goranta bani WA sektor. Kemudian hubani nasiam seksi inang, PA nasiam bani ari Selasa, na mangajari ai ma Pendeta Resort, na martugas ai ma Inang Nahun sektor Kana. Bani nasiam orang tua nami, ijalo do undangan ibadah bulanan Komisi Lansia bani ari Sabtu tanggal 9, parmasukni jam 10. Kemudian PA nasiam, PA bulanan bani ari Rabu tanggal 13 Mei jam 10. Bani seksi na maposo, partonggoan na maposo bani ari Sabtu tanggal 16 jam 12. Pakon pendaftaran warga seksi na maposo totap do adong ibagas warta jemaat. Warta katekisasi, boi torih hita bani warta jemaat, sadari on na mangajari ai ma pendeta resort, pakon pertemuan pakon keluarga, tim katekisasi ipamasa bani ari Minggu tanggal 10 Mei, dob konsi acara pangapohon. Puji Tuhan, domma mardalan haganupan partonggoan bani pitu sektor pakon kesehatian i sektor Kolose. On ma dokumentasi ni partonggoanta ibagas saminggu on. Hita parhorja majelis jemaat, sermonta bani ari Selasa, goran-goran na martugas bani parsermonan domma adong ibagas warta jemaat, ase roh ma hita bani parsermonanta. Partonggoanta ibagas minggu on, ari Jumat tanggal 8 Mei, Betsaida marianan i rumah ni keluarga Sintua Asmaniar Saragih, Emaus ibaen i ruang gereja, na manjabui ai ma keluarga Bintaman Damanik, Jeriko ibaen i ruang sekolah minggu lantai 2, na manjabui ai ma keluarga Sintua Satriandi Saragih, kemudian sektor Kana i rumah ni keluarga Ridwan Edison Sipayung, Kapernaum ibaen i lobei ni ruang doa, na manjabui ai ma keluarga Rudi Johnson Siahaan, partonggoan Kolose kosong, Pilipi rumah ni keluarga Frederick Alexander Purba, pakon Samaria ibaen i gedung Sintua John A. Saragih, na manjabui ai ma keluarga Tony Tumpal Sagala. Selamat ulang tahun hubani kuriata na marulang tahun ibagas minggu on, minggu na laho roh, ai ma 3 sampai 9 Mei, adong 20 halak hita na merayakan ulang tahun kelahiran. Secara khusus sadari on merayakan ulang tahun kelahiran ai ma Kimiko Purba, Kitaro Purba, Belsia Damanik, pakon Heva boru Saragih. Na merayakan ulang tahun pernikahan, na parlobei ai ma keluarga Sintua Melan Damanik, Inang boru Sumbayak, bani 4 Mei, kemudian keluarga Samas Hamson Purba, Inang boru Munte, bani 5 Mei, kemudian keluarga Boy Tulus Simanihuruk, Inang boru Damanik, bani 6 Mei, kemudian keluarga Gottfried Sihombing, Inang boru Sagala, bani 7 Mei, kemudian keluarga Sintua calon Edi Hotman Saragih, Inang boru Haloho, bani 7 Mei, pakon keluarga Jan Mei Rinson Saragih, Inang boru Purba, bani 9 Mei. Parpudi sahali, ibasahon hanami rekapitulasi penerimaan pakon pengeluaran periode 26 April das bani 2 Mei. Total haganupan penerimaan, baik itu melalui pos kas jemaat maupun pos non kas jemaat, ai ma 31.469.111 rupiah. Pengeluaran ai ma 37.342.100 rupiah. Bani warta jemaat domma adong lampiran-lampiran, boi itorih hita hubani warta jemaat. Sonai ma tingting ni kuria ibagas minggu on, tonggo dob konsi tingting ibobahon PPAK. Salom ma hubanta haganupan. Martonggo ma hita. Puji-pujian pakon tarima kasih ma sombah nami hu Bamu, Ham Naibata Bapa nami na i nagori atas, Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, halani idop pakon holong-Mu tongon Tuhan, domma itaruhkon Ham, domma ipadipar Ham hanami haganupan bani bulan Mei, ai ma sadari on, bani Minggu Kantate, sekaligus ma homa ai Minggu Kemitraan. Haganupan in Tuhan sedo halani gogoh nami, Sedo halani pambahenannami, tapi halani idop pakon holong ni atei-Mu na banggal in hubannami haganupan. Secara khusus ma hanami jemaat GKPS Depok, pakon haganupan na boi hadir bani minggu sadari on. Bapa na i surga, domma tongon itangar hanami tingting na masa i kuria-Mu ibagas na saminggu on, ronsi tingting na sihol sipamasaon ibagas na saminggu on tongon Tuhan. Malas uhurnami Bapa, haganupan do rencana pelayanan ibagas minggu on boi mardalan ibagas na dear. Janah rap uhurnami tongon ale Tuhan bani minggu na sihol roh on pe, tongtong ma Ham marpasu-pasu bannami haganupan, ase haganupan rencana na domma iprogramhon, secara khusus bani minggu on boi tongon homa mardalan ibagas na jenges. Bapa na i surga, bani sadari on tongon Tuhan, haganupan hanami, ibagas pusok ni uhur, terlebih ma ai ale Tuhan, ai ma keluarga ni Bapa GHD Marpaung, inang boru Saragi na hun sektor Pilipi. Na domma parlobei ialop Ham, ai ma niombahnami na maposonnami, Priskila boru Marpaung. Bapa, na songon tanda ni hasadaonnami, na songon tanda ni bahasa sapangahapan do hanami, domma tongon iadongkon ibadah parmingguon sadari on i rumah duka. Tanda ni hanami ale Tuhan, dihut do mangahapkon aha na iahapkon ni keluarga GHD Marpaung, inang boru Saragi. Bapa na i surga, mangelek hanami hu Bamu, ibagas botoh-Mu do haganupan on. Halani ai Bapa, Tondi-Mu Tondi Na Pansing tongon na hadir i tongah-tongah ni sidea, ase tongtong sidea marpangarapan hu Bamu, janah margogoh sidea ale Tuhan mandompakkon na masa on. Sonai do Ham ma ale Tuhan hasomannami, keluarga ni Sondang Purba inang boru Saragi na hun sektor Jeriko, pakon keluarga Bapa Ian Risma Purba inang boru Damanik na hun sektor Betsaida. Domma parlobei tongon ialop Ham orang tua na hinaholongannami, ai ma Sintua Emeritus Resman Purba i huta. Bapa na i surga, haganupan keluarga besar iondoskon hanami hu Bamu, ase mampu janah margogoh sidea mandompakkon na masa. Terlebih ma ai bani panorang sonari on na parlobei ialop Ham orang tua na hinaholongannami hun tongah-tongah ni keluarga. Janah bere Ham hasehaton hajorgiton, ase bani panorangni tongon Tuhan, boi mulak sidea ibagas na sehat jorgit hu Depok on, pajumpah pakon hanami, boi tongon riap hanami mamuji pasangapkon Ham songon sadari on tongon Tuhan. Bapa na i surga, tarima kasih ma Bamu Tuhan, domma dear tongon pelayanan sadari on, ai ma pandidion na mapansing hubani niombah ni kuria, hasomannami Kevin Girsang, inang boru Sinaga na hun sektor Kana. Marpasu-pasu Ham ale Tuhan hubani niombah, ase marbanggal, magodang, matoras tongon ibagas Ham. Janah pasu-pasu Ham orang tuani, mampuhon Ham, ajar-ajari Ham, ase tongtong sidea mampu mambobai niombah on mangajari romban hubani harosuh ni uhur-Mu. Bapa na i surga, sihol do iadongkon homa bani ari Sabtu, ai ma ibadah na sihol marpadan manjalo tingting sihol manjalo parhajahabuan, ai ma niombah ni kuria-Mu. Ade Rayu Anggana, niombah ni keluarga Slamet Royadi, Nopri Martina pakon Christine Natalia Sinaga, niombah ni keluarga Rajiman Sinaga. Bapa na i surga, marpasu-pasu Ham ale Tuhan bani rencana kegiatan ari Sabtu on, sihol marpadan niombah ni kuria, ase boi ganupan mardalan ibagas na torsa. Secara khusus Bapa, songon na dob ibotoh Ham, bahasa orang tua ai ma Rajiman Purba na tibal do nuan i rumah sakit Remina, halani naborit ni parangkulaon. On pe tongon Tuhan iondoskon hanami hu Bamu, ase Ham na marpasu-pasu bani haganupan tindakan ni paramedis, dokter, age sonai keluarga, ase bere Ham hasabaron, ase bani panorangni boi tongon malum janah boi homa mandihuti ibadah ai ari Sabtu tongon Tuhan. Bapa na i surga, tongkin nari pe tongon Bapa, sihol ma tangaron nami hataMu marhitei ambilan na sihol ipadas ni Bapa Pandita nami. Ham tongon na marpasu-pasu hubani Bapa Pandita nami, age hubannami haganupan na hadir na manangar ambilan bani sadari on, ase hataMu na sihol itangar hanami, boi ibaen hanami na gabe rigapan, panondang, suluh bani hanami na manoruskon pardalanan ni goluh nami. Bapa ni surga, i atas ni ai haganupan Tuhan, parlobei ma sasap Ham dosa palanggaron nami, pipot nami Tuhan, ase talup hanami na gabe haondosan ni pasu-pasuMu. Ibagas Kristus Jesus, jalo Ham ma tonggo nami. Amen. Paima itangar hita ambilan na ibobahon panditanta, puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 501 ayat 1 pakon ayat 2, sada ma ganup na tardilo rup. Sada ma ganup na tardilo rup manjalo Tuhan in, mandoding rumbuk marmegah pe rup mamuji goran in. Mandoding rumbuk marmegah pe rup mamuji goran in. Ayat 2. Suankon ma da bai uhurta rup hasadaonta in. Sauyun homa malangkah riap ibagas Tuhan in. Sauyun homa malangkah riap ibagas Tuhan in. Dame ni Naibata na mangatasi sagala hauhuran, in na manramotkon uhur pakon pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani 2 Musa 15 ayat 1 das hubani 14. Keluaran 15 ayat 1 sampai 14. Sonon ma hata ni Tuhan banta sadari on. Jadi ijia idodingkon si Musa pakon halak Israel ma doding on bani Jahowa. Nini sidea ma: Mandoding ma ahu bani Jahowa, ai marmulia tumang do Ia, huda pakon na mangajaksi isampakkon do hu bagas laut. Jahowa do hagogohonku pakon dodingku, anjaha Ia do hatuahon bangku. Ia do Naibatangku, pasangaponku ma Ia, Naibata ni bapangkin, patimbulonku ma Ia, puanglima do Jahowa, Jahowa do goranni. Isampakkon do gareta porang ni Parao pakon balani hu bagas laut, anjaha mogap do puanglima pilihanni ibagas laut Sigerger. Isangkopi bah do sidea, mogap do sidea songon batu hu toruh. Marmulia marhitei hagogohon do tangan ni siamunmu, Ham Jahowa, tangan siamunmu in do, Ham Jahowa, manropuki musuh in. Marhitei hatimbulan ni hasangaponmu iraseihon Ham do na manlawan Ham. Ipadalan Ham do ringismu mambuiskon sidea songon anggala. Marhitei hosah ni igungmu bongbong bahin, jongjong gilumbang songon dingding, himpang sagala bah luhung i tongah-tongah ni laut. Nini musuh ai, huayak, hutangkap ma, bagionku ma taban, sombuh uhurhu mangidah sidea, sintakonku ma podangku, boiskon ni tanganku ma sidea. Iombuskon Ham ma hosahmu gabe ilangkopi laut sidea. Mogap sidea, mogap sidea songon simbora hu bagas bah na majangin. Ise ma songon Ham ale Jahowa i tongah-tongah ni sagala naibata? Ise ma songon Ham marmulia ibagas hapansingon, jombut ibagas pambahenan sipujion na mambahen halongangan? Dob ipagostong Ham tanganmu siamun, ibondut tanoh in ma sidea. Ibobahon Ham do marhitei habujuronmu bangsa na tinobusmu. Itogu-togu Ham do sidea marhitei hagogohon hu bagas ianan hapansingonmu. Ibogei sagala bangsa ma in, gabe gobir sidea, godor ma pangisi ni tanoh Pilistin. Ai ma dasni. Salom ma banta ganupan. Horas ma. Nasiam bapa inang, ayat ni ambilanta sadari on, ai ma nyanyian pertama orang percaya. Kidung pertama dinyanyikan ketika mereka mengalami, anggo hata ni Eka Dharma Putra ai, ai ma mysterium tremendum, pengalaman perjumpaan dengan Tuhan. Dan itu sangat sakral. Jadi saat bangsa Israel keluar dari tanah perbudakan, dari Mesir, sidea baru ipaluah, baru diselamatkan dari serangan tentara Mesir, maka yang pertama mereka lakukan sebagai bangsa adalah menyanyi dan menyembah Tuhan. Itu respon pertama. Jadi rupanya nyanyian itu adalah respon. Hassi anggo ibagas kuriata gati, nyanyian itu ya mungkin semacam aha do goranni ai, adong sebagai pelengkap tene, mungkin adong sebagai intro, ada juga sebagai interval. Anjaha sipata homa ai ma doding laho patumpuhon jolma. Baen nasiam ma doding ise martumpu lobei ganupan nini kan ai do. Nah, nasiam hasoman, ternyata bagi orang Israel nyanyian itu sangat penting. Kalau kita buka-buka Alkitab kita ini, ada 400 ayat Alkitab yang secara spesifik di sana diungkapkan bagaimana orang Israel itu bernyanyi, memuji, dan menyembah Tuhan. Dan bahkan ada 50 ayat di sana, sebuah perintah yang eksplisit mau mengatakan dalam Alkitab kita supaya orang percaya itu bernyanyi, memuji, dan menyembah Tuhan. Jadi nyanyian itu bukan hanya selingan, bukan sambilan, bukan juga sebagai intro untuk mengantar kita sampai kepada firman Tuhan, tapi nyanyian itu mempunyai signifikansi yang sangat luar biasa di dalam kehidupan orang percaya. Ya memang, adong na mambawa buku doding ijon, masih ada yang bawa? Memang nggak ada lagi di edisi terakhir, udah berapa edisi terakhir ini, lang adong be catatan redaksi, editor di sana. Tapi kalau mulai-mulai pandita au, adong ijai catatan editor pengantar, lang huingat cetakan papigahon ai, lang adong be buku ai memang. Dia katakan seperti ini, mase mandoding halak Kristen? Ibaen adong tolu. catatan editor ni. Na parlobei, malas do uhur ni Tuhan anggo idodingkon hita goranni. Jadi dia mempunyai perspektif yang vertikal. Tuhan itu akan sangat bersukacita, akan senang kalau kita nyanyikan namanya, kan seperti itu. Halani ai bernyanyilah untuk menyenangkan hati Tuhan. Anggo marosuh uhur ni Tuhan, anggo sonang uhurni kan ya sama aja dengan kita orang tua. Kalau misalnya senang marosuh, anggo malas uhurni mangidah niombahni kan, kan ai do sintua Sari. Nah, ra hape ibere kan ai do. Nah, kalau anaknya membuat dia bersukacita. Yang kedua, jangan lupa catatan ai ma ibagas Bibelta na tangboto edisi papigahon ai nini ai ma, lintun do sibolis manangar doding ni halak Kristen. Jadi di mana ada pujian pasti iblis jauh dari sana. Pasti do ai. Praktekkan saja. Anggo dong ijai doding pasti lintun do sibolis. Misalni songon na hurang sosok parsahapan inang pakon bapa, laho kira-kira laho martinggil kan, mau berantem gitu. Ah, mandoding ma lobei tenang nini. Jadi dodingkon sidea ma. Aha do salana, dia do bonsirna, hasian, umbaen sai muruk ho tu au. Molo tung adong na sala na hubaen, denggan pasingot hasian. Habis ai, ayo berantem lagi, lanjutin ini. Jadi nggak? Jadilah. Atau hita GKPS kan marosuh tumang marsayembara, festival. Apalagi bulan onom on tanggal 20 dong sayembara ni anak-anakta tene, anak-anak sekolah minggu. Mase huhatahon marosuh, halani sayembara itu bisa mengumpulkan banyak sekali orang. Banyak sekali orang. Walaupun itu festival itu memerlukan menghabiskan dana yang sangat besar. Iakui nasiam do pardepok. Nah, menghabiskan dana yang sangat besar. Artini saragamni sadia, lo sipatuni sadia, marsalon, lo marsalon holi sadia sahalak. Dob ai membayar misalni jasa coach ni sadia. Apalagi anggo laho nasiam muse antar holi, anggo juara sada holi Depok kan, laho muse antar sadia ma dana ratusan juta pasti habis untuk itu kan, seperti itu. Tapi ya, itu pun nggak apa-apa, karena itu memang bagian daripada kehidupan kita dan orang-orang kita ini, orang-orang Batak ini sangat semangat kalau ada festival kan, seperti itu. Jadi lintun do sibolis manangar doding ni halak Kristen. Apalagi sanggah marsayembara ai, mansoding ai kan ai do. Dou ma sibolis sanjai. Halani haganupan orang, anggo hata nai parnagori dolok nini ai ma, himong ma ganup jolma in, tepuk tangan ma ganupan habis ai kan ai do. Nah. Tapi habis ai pengumumankonsa ro ma sibolis. Halo, sanggah mantoding ai kan dou do sibolis, tapi ijin pengumuman untuk pemenang, ijai marrohan ma sibolis ai use kan ai do. Nah. Nah, nasiam hasoman, hari ini, dari teks yang akan kita baca, penulis surat Keluaran ini mau mengatakan ada tiga signifikansi yang dikatakan dalam nas kita ketika dia mengundang kita umatnya untuk bernyanyi dan memuji Tuhan. Yang pertama, Tuhan mengundang umatnya untuk memuliakan Dia dengan nyanyian dan pujian dan penyembahan. Karena itu adalah hakikat orang Kristiani yang membuat kadang orang lain itu heran. Karena orang Kristen itu saat sedih dia nyanyi kan gitu. Saat juga bersukacita dia nyanyi. Hassi pe lang songon pilim India kan ai do. Anggo pilim India kan segalanya selesai dengan bernyanyi kan ai do. Ganup salosei marhiteihon ni mandoding anggo pilim India. Nah, Keluaran 7 ayat 16 dikatakan demikian. Dan katakanlah kepadanya, Tuhan Allah orang Ibrani telah mengutus aku kepadamu untuk mengatakan, biarkanlah umat-Ku pergi supaya mereka beribadah kepada-Ku di padang gurun, meskipun begitu sampai sekarang engkau tidak mau mendengarkan. Artinya, tujuan mengapa bangsa Israel itu dibawa keluar dari Mesir, yaitu supaya dapat memuji, menyembah, dan memuliakan Tuhan. Itulah tujuannya. Mungkin ongga do idah kita hooligans, fans sepak bola ya. Fans sepak bola itu namanya hooligans. Kalau ongga ipardiatehon kita hooligans itu, nasiam songon ongga kita nonton televisi, orang-orang yang fans kepada klub-klub tertentu itu, mereka akan mengikuti tim kesayangannya itu, tim kebanggaannya itu bertanding dengan berpakaian yang mencolok. Mereka bersorak-sorak, berloncat-loncat sambil menyanyikan lagu-lagu dan yel-yel mereka untuk mendukung tim mereka. Mereka itu berhenti dari pekerjaan mereka. Nggak ada yang pegang HP. Dan mungkin kalaupun cicilan mereka banyak, kredit mereka macet, mereka lupa itu semua. Kalaupun di rumah ada masalah, tapi persoalannya adalah fokus mereka saat itu adalah untuk mendukung tim kesayangan mereka. Dan di sini menunjukkan bahwa ada fenomena di mana manusia sebenarnya adalah makhluk yang sangat-sangat menikmati untuk bernyanyi. Sebab itu kita sangat suka sekali, ya, bernyanyi. Dan banyak orang yang supaya dia bisa ikut bernyanyi, bahkan untuk bayar jutaan rupiah juga mau kalau dia mengidolakan sebuah, misalnya, penyanyi. Misalnya untuk ikut sebuah konser dia masuk, dia mau bayar berapapun juga. Anak-anak muda, siapa fansnya? Coldplay? Untuk ikut konsernya harus bayar berapa? Begitulah. Jadi rupanya hakikat manusia itu bernyanyi. Dan ketika bernyanyi ada sesuatu yang terjadi. Tapi persoalan ni nasiam hasoman, hubaen contoh ni sonon. Ketika nyanyian itu datang, kayaknya ada sesuatu atau endorfin atau apa namanya itu yang dalam diri kita itu bangkit. Saya ambil satu contoh seperti ini. Coba respon kita ketika ada sesuatu. Misalnya anggo hudodingkon sonon. Ada sesuatu nggak terjadi dalam ibagas diri nasiam orang tua? Misalnya anggo hudodingkon sonon. Dapot ma rudang sitala saribaya, dabai bulang na roh do inang baya. Bagia do runduk homa. Ibagas diri kita itu apa yang tumbuh? Yang ada adalah sebuah gerakan seperti itu. Itu yang akan terjadi. Atap kalau misalnya saya nyanyikan seperti ini. Misalnya, anggo bagi anak muda misalnya, anggo tangan, "Hitam manis kulitmu, ku terpesona. Manis manja senyummu, ku tergila-gila." Pasti ada sesuatu yang akan muncul kan seperti itu. Tapi persoalannya adalah di jemaat kita, gati nasiam hasoman, saya sering katakan itu, bernyanyi itu kayaknya semacam intro saja. Semacam pelengkap sebagai sebuah bagian yang kadang-kadang tidak merupakan sesuatu yang mempunyai signifikan di dalam ibadah dan kehidupan orang Kristen. Kenapa bisa terjadi seperti itu? Ya, mungkin salah satu faktor adalah bahwa nyanyian itu tidak menjadi bagian daripada jiwa kita. Kan seperti itu. Anggo isungkun lagi mase sonai terjadi, ya, anggo menurut saya salah satu faktor adalah kita belum menyanyikan itu dengan sepenuh hati. Walaupun mungkin satu faktor lain adalah bahwa cara kita menyanyikan itu sebenarnya tidak seperti apa yang bisa membangkitkan semangat dan jiwa daripada nyanyian itu. Misalnya, anggo ibagas ibadahta kan, kita akhiri dengan sebuah nyanyi ibadah itu dan kita awali dengan sebuah pujian dan kita akhiri juga dengan sebuah pujian. Iboto hita anggo mangawali ibadahta misalnya, pasti adong dodingnya ai ma haleluya, kan adong. Anggo ibagas hupareksa ibagas agendata, nyanyinya seperti ini. Saya nggak tahu gimana tadi nyanyi kita mengawali ibadah kita. Tapi nyanyinya seperti ini. Anggo not ni sonon, do, do, mi, mi, nol. Titik, habis. Berarti menyanyikannya adalah haleluya. Putus. Kita nyanyikan enggak? Haleluya. Lewat dia. Kalau di sini enggak, do, do, mi, mi, nol. Putus. Berarti haleluya, haleluya, haleluya. Itu sampai habis. Karena haleluya terakhir itu diakhiri dengan titik. Jadi segala kidung yang diakhiri dengan titik pasti dia berhenti semakin lama semakin pelan. Berarti haleluya, haleluya, haleluya. Habis. Baru tenang kan. Terbalik ibae kita. Anggo kita akhiri pujian itu misalnya dengan amin. Tadi pagi saya ketemu di sini mangkatahon amin ai ma. Amin nini. Dari mana itu? Kalau notnya di sini saya bacalah sola, sola, itu nggak putus. Itu nyambung. Sola, sola, sol, fa, mi. Nah, itu baru putus. Berarti kita harus menyanyikannya misalnya amin, amin, amin. Mudah-mudahan lang salah di jamboli. Mudah-mudahan sonai ini pelajaran aja. Tapi saya mengikuti teks kita ini. Nah, nasiam hasoman, kenapa saya katakan demikian? Karena itu adalah sebuah cara bagaimana membuat nyanyian itu menjadi jiwa daripada kita yang bernyanyi. Halani, kesan saya sedikit, mudah-mudahan saya salah ya. Kesan saya sedikit adalah ketika kita bernyanyi, kebanyakan jemaat kita itu tidak merepresentasikan, karena kalau bernyanyi itu bukan hanya mulut yang bernyanyi, tapi semua jiwa, kan seperti itu. Ekspresi kita itu harus bernyanyi. Ai nongkan itahon Sintua Indra nongkan i ruang parhobasan. Misalnya, saya ambil contoh terakhir ini. Lagu kita yang pertama tadi. Yang ini menjadi umum di GKPS. Lagu kita pertama tadi adalah nomor 5. Ya. Kita nyanyi tadi seperti ini. Hupuji holong ni ateimu. Sonai do na mamuji. Gitukah yang memuji? Sonai ma nongkan dodingta ai. Hupuji holong ni ateimu. Saya pikir bukan, kalau itu nyanyikan, lama-lama saya akan tertidur. Karena saya nunggu kapan ini masuk, kan seperti itu. Seharusnya kalau memuji kan, nah, mana memuji kan badan itu kan ikut memuji ya. Berarti kita harus menyanyikan, "Hupuji holong ni atei-Mu, o Tuhan Jesus Rajakin." Kan gitu ya. Jadi semua ikut bergerak. Nah, sonai ma halak Israel bani panorang ai mandoding. Mereka berhenti memikirkan persoalan di depan. Ai do ase adong sada buku psikologi musik na terbit tahun 2005 mengatakan seperti ini. Menyanyi bersama itu menghasilkan sensasi terapi yang memberikan kepuasan atau kelegaan, bahkan meskipun suara yang dihasilkan oleh instrumen vokalnya biasa-biasa saja. Karena tidak semua kita ini penyanyi. Enggak semua suaranya bagus. Lang boi sorakku ai songon suara ni Victor Hutabarat, nggak bisa. Tapi ada sensasi yang luar biasa yang dihasilkan oleh vokal yang bersama-sama itu. Karena bernyanyi bersama itu akan memperkuat sistem kekebalan tubuh. Bernyanyi bersama adalah, adong na mangkatahon sonon. Bernyanyi bersama itu adalah antidepresan alami. Bernyanyi sebenarnya adalah, anggo ilmu kedokteran mangkatahon, bernyanyi itu melepaskan endorfin dan oksitosin ke dalam sistem yang menurunkan tingkat stres manusia dan mengurangi apa yang dinamakan dengan kortisol. Ai hata ni kedokteran do ai. Jadi ketika orang bernyanyi bersama itu akan menimbulkan kejernihan mental dan mengurangi perasaan depresi dan kecemasan. Dan itulah yang dihasilkan saat kita menyanyi, kalau kita bernyanyi bersama-sama. Dan inilah kebenaran umum di mana akan terjadi sesuatu ketika bernyanyi. Nah, tapi nasiam hasoman, sayangnya banyak orang Kristen yang hidup dalam dikotomi, di mana kalau mereka sedang menonton pertandingan atau konser, maka mereka bisa nyanyi, tetapi ketika mereka datang ke gereja, sebenarnya untuk memuji Tuhan aja mereka itu setengah hati. Anggo menonton konser hita, kita akan begitu larut dalam peristiwa itu, kan seperti itu. Tapi ketika bernyanyi, ketika masuk ke dalam ibadah, ketika kita bernyanyi, kita tidak ikut larut di dalam ibadah itu, dalam nyanyian itu. Saya juga nggak tahu mengapa. Jadi, halani ai nasiam hasoman, kita perlu merubah cara pandang kita di mana pujian dan penyembah itu diinginkan Tuhan supaya kita dapat menikmati Dia dan masuk ke dalam dimensi di mana kita tidak lagi hidup berdasarkan realita yang seringkali membuat kita cemas, kuatir, tetapi kita hidup berdasarkan cara pandang Tuhan. Mazmur 100 ayat 1 sampai 2 mengatakan demikian. Bersorak-soraklah bagi Tuhan, hai seluruh bumi, beribadahlah kepada Tuhan dengan sukacita, datanglah kepada-Nya dengan sorak-sorai. Jadi, yang menjadi fokus di sini bukanlah enaknya suara kita, tetapi gerak refleksi daripada kehidupan kita itu ketika kita menyembah Tuhan. Kalau itu terjadi, nasiam hasoman, itulah betul-betul ibadah yang hidup. Dong sada penulis teolog na margoran Lewis mangkatahon ibagas bukuni Reflection on Psalm, nini sonon. Banyak orang yang salah kaprah dan berpikir bahwa Tuhan itu sepertinya gila hormat. Di mana kita disuruh menyembah Dia, kayaknya Tuhan itu sepertinya sangat narsis. Tahu narsis? Gila pujian. Memang orang Batak adalah yang sering narsis, kan seperti itu. Saya nggak menyalahkan, tapi memang karena falsafah kita yang seperti itu. Falsafah hidup kita. Halani gati hita mandoding ai ma, hamoraon, hagabeon, hasangapon i do dilului na deba. Di na deba asal ma tarbarita goarna tahe. Ai ma narsis. Tapi sebenarnya justru kebalikannya, di mana Tuhan menyuruh kita memuji Dia bukan karena Tuhan butuh pujian, bukan. Tapi kitalah yang butuh Tuhan. Kita yang butuh memuji Tuhan itu. Tuhan menyuruh kita memuji dan menyembah Tuhan karena itu sebenarnya, kata Lewis tadi, adalah kebutuhan dasar daripada manusia. Dalam sebuah katekisasi dikatakan, apakah ujung akhir dari tujuan hidup manusia? Atau tujuan akhir dari hidup manusia itu, mengapa manusia itu diciptakan, adalah sebenarnya dikatakan untuk memuliakan Tuhan dan menikmati hadirat-Nya. Untuk menjelaskan hal ini, dia mengatakan, Tuhan mengundang kita untuk menikmati Dia. Jadi, pujian dan menikmati sesuatu itu tidak dapat dipisahkan, karena menikmati pujian Tuhan itu sebenarnya adalah bagian daripada kehidupan kita. Jadi, sonai do homa hata ni Tuhan. Firman Tuhan hari ini mau mengatakan kepada kita bahwa di dalam kehidupan kita ini, kalau kita memuji dan memuliakan Tuhan dalam kehidupan kita, maka yang terjadi adalah ada sesuatu yang luar biasa yang akan terjadi dalam kehidupan kita dalam persekutuan dengan Tuhan. Itu yang pertama. Yang kedua, saudara, nas kita mau mengatakan, fokus dari pujian mereka adalah Tuhan, di mana kuasa dan kedaulatan-Nya itu ada di dalam dunia ini, ayat 4 sampai 13. Pemazmur katakan seperti ini, "Tuhan itu kekuatanku dan mazmurku. Ia telah menjadi keselamatanku. Ia Allahku, kupuji Dia. Ia Allah Bapaku, kuluhurkan Dia. Tuhan itu pahlawan perang, Tuhan itulah nama-Nya." Kalau kita perhatikan dari kedua ayat ini, maka akan menjadi jelas bagi kita bahwa objek dan fokus dari lagu mereka itu adalah Tuhan, bukan diri mereka. Dan kalaupun ada kekuatan atau keselamatan, maka itu yang menjadi sumbernya adalah Tuhan. Kadang-kadang kita sedih ya, mendengar lagu-lagu rohani modern yang sangat berpusat kepada berkat-berkat Tuhan daripada Tuhannya, dan yang sering berpusat kepada apa yang keberhasilan-keberhasilan ketika dia menjadi orang Kristen daripada Tuhan itu sendiri. Saya ambil contohnya seperti ini. Kita sangat suka misalnya kalau kita nyanyikan bahwa itulah memang nyanyian kita, karena sering kita dengar adalah Tuhan tidak pernah menciptakan kita menjadi ekor, tapi Tuhan menciptakan kita sebagai kepala. Makanya kita sangat suka kalau misalnya, "Dari semula telah Kau tetapkan hidupku dalam tangan-Mu, dalam rencana-Mu, Tuhan." Karena kita menganggap bahwa Tuhan itu adalah seperti Aladin dan lampu wasiatnya, kan seperti itu. Padahal waktu kita menyanyikan lagu yang berpusat pada Tuhan, maka sebenarnya Tuhan itu akan mengingatkan identitas kita sebenarnya. Ketika kita bernyanyi bagi Tuhan, Tuhan akan mengingatkan kita siapakah kita ini. Buka nasiam lagu nomor 134. Itulah lagu yang sebenarnya yang mengungkapkan bagaimana, siapa Tuhan, siapa kita. Ambit lang Ham rupeihu, ale Jesus, jah darohMu mangkahui ahu, mintor hujamah ahu na mardosa marhaporusan. Siapa Tuhan dan siapa saya? Jadi kalau bagi Israel saat itu, fokus dari lagu mereka bukan hanya Tuhan atau perbuatan Tuhan yang menyelamatkan, namun juga di sana ada kedaulatan Tuhan yang jauh lebih besar dari Allah manapun. Karena apa? Mereka telah menyaksikan bagaimana dewa-dewa Mesir tidak dapat menolong orang Mesir dan bagaimana Mesir itu akhirnya hancur dan dibinasakan, tetapi Tuhan Mereka adalah Tuhan yang berdaulat atas alam. Tuhan yang berkuasa atas seluruh kehidupan manusia. Jadi, penyembahan dan pujian kita dan cara pandang kita sebenarnya mau dikatakan oleh nas kita hari ini adalah harus berpusat pada Tuhan dan bukan pada manusia. Mengapa ini penting? Supaya Tuhan bisa mengkalibrasi kehidupan kita, nasiam hasoman. Seringkali hati kita orientasinya sudah kacau sehingga waktu kita menyembah Tuhan dan merenungkan firman-Nya, maka masalah itu sebenarnya menjadi kecil. Karena apa? Tuhan kita tidak berikan mengkalibrasi kehidupan kita. Nah, do mengkalibrasi. Saya ambil contoh dua seperti ini. Idingat nasiam do sanggah roh Tuhan Jesus manjumpahkon susianni sanggah i atas parau sidea. Mereka ketakutan. Mereka sangka itu setan. Ketika Yesus sudah bangkit. Lalu Yesus katakan, "Jangan takut, ini aku. Aku adalah gurumu." Lalu apa? Petrus yang terkenal spontan katakan seperti ini, "Kalau memang benar engkau itu adalah Tuhan Yesus adalah, suruh ham ma ahu mardalan i atas bah, ase mardalan ahu." Yesus katakan, "Petrus, turun dan berjalan di atas air." Persoalannya saat itu adalah Petrus turun, saat dia melihat kepada Yesus, dia bisa berjalan di atas air loh. Di situlah Tuhan mengkalibrasi dirinya. Sehingga air yang dalam itu, danau yang dalam itu tidak menjadi momok. Tapi begitu Tuhan tidak mampu, bukan saya katakan tidak mampu, dia tidak memberikan Tuhan mengkalibrasi dirinya, apa yang terjadi? Dia mulai melihat air itu dan dia ketakutan, akhirnya dia masuk. Jadi, pujian itu bisa mengkalibrasi diri kita sedemikian rupa, sehingga persoalan itu, persoalan hidup kita menjadi kecil. Contoh kedua misalnya, Anda pasti punya, Anda beberapa yang punya mobil. Di mobil itu untuk menghadapi goncangan, lobang, jalan jelek, ada yang dinamakan suspensi. Kan seperti itu. Kalau mobil yang bagus itu, suspensinya itu akan dikalibrasi sedemikian rupa, walaupun goncangan, suspensi ini akan tahan menghadapi goncangan, sehingga walaupun Anda meletakkan secangkir kopi di atas mobil itu, kopi itu tidak akan tumpah, kan seperti itu. Itulah kalau suspensinya dikalibrasi dengan baik. Sonai ma Tuhan mengkalibrasi diri kita dalam kehidupan ini. Saat kita menghadapi penderitaan, pergumulan, masalah, dan mengalami banyak pergumulan, dan waktu kita memuji menyembah Tuhan, mendengar firman-Nya yang berpusat pada Tuhan, bukan pada pergumulan kita, maka signifikansinya adalah pergumulan kita, hidup kita itu akan menjadi kecil. Lang anjai parah. Tidak bisa akan membuat hidup kita menjadi goncang, songon lubang atau batu yang bisa menggoncangkan mobil itu. Itu yang kedua. Yang ketiga, kalau kita perhatikan pujian mereka itu, nyanyian mereka itu ada dua. Yang pertama, melihat ke belakang atau backwards, dan yang kedua, menatap ke depan, forwards. Jadi kalau kita perhatikan mereka menyanyi dalam ayat 1 sampai 13, lagu-lagu mereka itu berorientasi pada apa yang telah Tuhan lakukan, yaitu Tuhan telah melepaskan mereka dari Mesir. Lalu ketika kita masuk ke dalam ayat 14, nasiam hasoman, maka lagunya berorientasi ke depan, apa yang Tuhan lakukan ke depannya. Ini adalah sebuah pola nyanyian Kristiani, nasiam hasoman. Pola lagu bagaimana melihat bagaimana Tuhan itu setia atas janji-janji-Nya dan melihat ke depan bahwa meskipun janji Tuhan belum secara sempurna digenapi, tetapi mereka percaya bahwa kesetiaan Tuhan tidak akan berubah. Jadi, biarlah dalam situasi yang sedang kita hadapi saat ini, kita memiliki backward dan forward dengan suatu kepastian bahwa Tuhan telah melakukan yang terbaik bagi kita. Filipi 1 ayat 6 menuliskan demikian. Akan hal ini aku yakin sepenuhnya, yaitu Dia yang memulai pekerjaan yang baik di antara kamu akan meneruskannya sampai pada akhirnya pada Kristus Yesus. Artinya, kalau Tuhan sudah melakukan yang baik di masa lalu bagi kita nasiam hasoman, Dia juga akan menyempurnakan itu. Begitulah perjalanan hidup bangsa Israel menuju tanah perjanjian. Itu adalah gambaran perjalanan hidup orang percaya yang tidak terlepas dari tantangan demi tantangan yang harus dilewati untuk melihat, untuk menggenapi janji-janji Tuhan itu dalam kehidupan kita. Secara mata jasmania, kalau kita perhatikan apa yang terjadi di Laut Teberau itu adalah di sana ada jalan buntu. Di sana ada kematian. Tapi begitu Musa mengulurkan tangannya ke atas laut, terjadilah mujizat, air laut terbelah. Dan setelah selesai menyeberang mereka, maka Musa kembali mengulurkan tangannya ke atas laut, maka berbaliklah lagi laut itu dan menenggelamkan seluruh tentara Mesir pada saat itu. Artinya, tantangan besar telah terlewati dengan kemenangan besar pula, sehingga umat Israel bersukacita dan bernyanyi bagi Tuhan. Persoalannya sekarang adalah, berakhirkah tantangan itu yang harus dihadapi oleh orang Israel? Ternyata tidak. Tuhan tidak pernah berjanji, age pe setiap minggu kita datang beribadah, mendengar firman Tuhan dan lain sebagainya, Anda harus ingat bahwa Tuhan tidak pernah berjanji bahwa langit itu akan selalu biru. Tidak. Terkadang ada badai, ada angin dan hujan, dan Dia berjanji bahwa di tengah badai sekalipun, ternyata yang mau dikatakan adalah Ia ada bagi kita, tangan-Nya selalu menuntun, menopang, dan menolong sehingga kita mampu melewati itu di balik hujan. Ternyata Tuhan mau katakan, setelah hujan biasanya ada apa? Ada pelangi. Jadi, halani ai, apa yang Israel alami itu membuat mereka tak putus-putusnya memuji Tuhan, karena Tuhan itu yang mereka alami adalah membimbing mereka keluar dari tanah Mesir dan akan terus menyertai mereka sepanjang sejarah. Dan itu yang mereka alami. Ketika mereka kekurangan air, mereka diberi air. Ketika mereka kekurangan roti, mereka diberi manna. Jadi, peristiwa itu seharusnya membuat mereka sadar bahwa walaupun tantangan itu tidak pernah berakhir yang mereka hadapi, tapi satu hal mereka diyakinkan bahwa Tuhan tidak pernah meninggalkan mereka. Tuhan akan menyertai mereka dalam perjalanan itu. Ai do ase marosuh do nasiam pasti mandodingkon, ya, di tengah-tengah kehidupan ini kita akan selalu meyakinkan diri kita, misalnya kalau kita nyanyikan, "Age pe roh gilumbang in, age pe roh halisungsung in, laho mangkaromhon soluk in." Ai ma pergumulan ai kan. Itulah fenomena kehidupan. Tapi adong tapini, "Anggo Tuhan hasomankin, ningon hata-Ni do na saut, sai saut do in, sai saut do in, sai saut do in." Dodingkon hita ma sai saut do in. Sai saut do in, sai saut do in, sai saut do in. Jadi, Tuhan yang telah berkarya, yang telah memulai karyanya dalam hidup Anda, walaupun ke depannya, seperti saya katakan tadi, pasti besok lusa langit tidak akan selalu cerah. Tapi ingat, Tuhan mengatakan, "Sai saut do in, sai saut do in." Apa yang telah Tuhan mulai, Tuhan akan genapi itu, sehingga kita dimampukan berjalan dengan baik dalam perjalanan hidup kita ke depannya. Martonggo ma hita. Terima kasih Bapa Sorgawi yang penuh kasih, yang bersabda kepada kami hari ini melalui pujian dan pengalaman orang Israel. Mereka diyakinkan bahwa Tuhan adalah berdaulat atas segala fenomena-fenomena alam, peristiwa-peristiwa alam, dan segala kuasa-kuasa yang ada di dunia ini untuk meyakinkan mereka bahwa Tuhan akan menolong dan menjaga mereka. Dan biarlah pengalaman itu juga akan menjadi pengalaman hidup kami sekarang dan ke depannya. Ketika Tuhan telah menolong kami di masa lalu, kami diyakinkan sekarang bahwa Tuhan juga akan terus menyertai kami, walaupun pergumulan dan tantangan itu akan terus ada. Tapi Tuhan akan menyertai kami sepanjang hidup kami. Terima kasih Tuhan, biarlah Tuhan menolong kami dalam perjalanan hidup kami. Kami serahkan hidup kami ketika kami juga menghadapi pergumulan yang banyak di tengah-tengah dunia ini, berbagai kesulitan dan tantangan. Tapi Tuhan jauh lebih besar dari kesulitan dan tantangan yang kami hadapi. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Roh ma nasiam na sihol patumpu galangan. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Pasalmen 50 ayat 14, galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Marhitei lagu rohani Simalungun, Galangan. Ijon huboan Tuhan, na gabe galanganku, hupasisi humbani na dong bakku. Ingat do ahu Bamu, na manaron bani silang i, bahen Mulak hita, dodingkon hita. Ijon huboan Tuhan, na gabe galanganku, hupasisi humbani na dong bangku. Dingat do ahu Bamu, na manaron bani silang i, bahen galangan tobusan ni goluhku. Halani ai unduk do ahu manurdun ronsi kuriamu, bai uhur na umbul. Galangan nami on, ondos ma in Bamu Tuhan, na gabe hite nami tong martarima kasih, tongon lang hasuhatan ganup pasu-pasumu. Uhurhu na borsih manggoki bilanganni. Ulaki hita salinari. Ijon huboan Tuhan, na gabe galanganku, hupasisi humbani na dong bangku. Dingat do ahu Bamu, na manaron bani silang i, bahen galangan tobusan ni goluhku. Halani ai unduk do ahu manurdun ronsi kuriamu, bai uhur na umbul. Galangan nami on, ondos ma in Bamu Tuhan, na gabe hite nami tong martarima kasih, tongon lang hasuhatan ganup pasu-pasumu. Uhurhu na borsih manggoki bilanganni. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, ihatarimakasihkon hanami do pasu-pasu na humbamu na gabe bohal bannami mandalankon goluh nami. Humbani pasu-pasumu in ipasisi hanami do na gabe galangan nami hubamu. Ibotoh hanami do na lang ongga marpunsa holong ampa pambahenanmu na patorsahon goluh nami. On pe jalo Ham ma galangan nami on na gabe hite nami martarima kasih hubamu. Ibagas Kristus Jesus na domma manggalangkon diri bahen haluahon nami, ipadas hanami tonggo nami on hubamu. Amen. Dodingkon hita ma galangan nami on. Galangan nami on, ondos ma in Bamu Tuhan, na gabe hite nami tong martarima kasih, tongon lang hasuhatan ganup pasu-pasu. Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami boi Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Kuria na hinaholongan ni Tuhan Jesus, laho ma nasiam, janah hagigihon nasiam ma na jahat, haholongi nasiam ma na madear, anjaha pajongjong nasiam ma uhum ihorbangan. Halani ai mulak ma hanami bagas dame, anjaha jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. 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 Salom ma banta ganupan, tarpuji ma Tuhan, janah malas uhurta do mardalan jore banjei ibadahta bani sadari on. Terima kasih hubani Bapak Pendeta Arihta Girsang na dob melayani bani kuriata bani sadari on, domu bani pertukaran pelayan bani sadistrik 7 bani sadari on. Jadi, tugah-tugah hubanta, bodari jam 7, ai ma penghiburan, pangapohon hubani keluarga na itadingkon ni Priskila Marpaung, sodomu bani keputusan keluarga, lang jadi iboan hupake rumah duka gereja, tapi tetap diadongkon rumah ni sidea i Jalan Teratai, i belakang toko daging Nusantara, hadir ma hita jam 7 borngin. Anjanah patar paragendaon tempat pemakaman pakon na legan iwartahon pe holi marhitei tugah-tugah hu sektor. Sonai ma, hu lobei ma nasiam na parugas age sonai na padidihon, sampai jumpa bani ibadahta minggu na roh. Ke depan yang baptis sama yang pelayan untuk disalami oleh jemaat.